gong anai. Vòng lại chào trước, đứng trước chào. Chép nhỏ. Sân to được. Chép nhỏ á. Này đánh trường học được. Tí nữa cho một đứa lớn á, lại nó bê cái kia để các cái bắt cái hoàn thành vô cái.